Sarpimar kangbo birta nihang nijang kaike birta chatai along keklang pen isi manghu meme lapente chetherak ta meme binong. Lapuson thakthaksi Longkathar arong amekar Roland Timung achor Kamola Hansepi niphai pho arni adap porphai nerkep pen barjui pini arni an hem kachevangvedet ajok ahem asor asomar manghu prong. Lasonsi lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlo Nagaland pen Karbi Anglong border Longkathar Gautam Bosti arong amekar Roland Timung ahem asor hem pen barjui pini arni anta hem nangcheleledet ajok achor lapen asomar lapen api apo adon arap atum manghu prong dokoklo. Lasi nahok le do dam pusitame prapjin pen puthot methang ahem kachevangthuji aphan ahem asor asomar anparta akorte adon arap atum pen kachiningri padopon. Lapen ketheklongledet Kamola Hansepi aphan penang an rong arat chepho chero akorte achor atum pen chiri-olo bonta ketheklongledet ajok kesung thektiklo pusi thanpon. Lasi Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF lapen KSA atum aphan anta nangkiripiji aphan kachiningri padoponthu. Lapen madu le theklong pusitame la screen along kepaklangpon a contact number 8011613213 lapen 8099316089 along birta nangpi-ikvek tha pusi kachiningri padopon. Lasi nahok le do tame, nahok le dam tame, Kamola nang prapjin pen nanghem chevang-oi, nangsomar choche junje chiru hangjo hanghailo. Nangsomar aphan chijinso ra nang prapjin pen hem chevang-oi ka. Nangphan nangthengthe nangchokche ajat ta nangpupe, kai ateng kai amang la non ephong ke nangmapji, tijok ta ephong ke golti do. Lasi nangmapji. Apot nangphere nangne therak nangne nang nanghem nangri nangchevang-oi. Lapen ke jokle pon setame nangchethondun-oi. Ning ingsamjin pen nangchethondun-oi, nangliphan ta kepon abang aphan ta jat ta nangthengthelo nangchokchelo, mesen pen nangchethondun-oi, anke nang ta mesen pen chedam-oi. Mane la okorjang ta kali, himipi ta kali, asomar chanjai, lapen kedukdet atum. Osomar aphansi chelangji ma, alangtum kecho aphansi choklempo ma, non la. Mongbar arni adap 5 tarik adap damji pen non anta vangvedetlo. Neli chor pu ne. Neli chor abangke. Anke non abangke nahok le do, nahok le do seta, nahok le dam seta, non ke hem pachevangji aphansi nelitum ke nangchoningrilo, nanglitum aphan ke. Nangli chor amen pilo? Neli chor amen ke Kamola Hansepi. News report, Karbi Anglong Live.